Dek nang dek, mela ni dek. Yang khe duita nakha. Sarik kaham. Sarik rok sing sio taka vlog khaimani ai khe kisa khe phung kaham, phung kaham nai. Taka sarik rok si. Kisa ready wngwi tongo. Ni friend ni nogo thanai. Oro no gana o no. Yang ayang bazar lai ta. Hwnkhe phaidi hinsuka, sogwi balok suka. Phaidi himang himang bobo ta khai selejak thangsina. Hwnkhe tabuk abono hamni bupha tunwi rwi thung hwnwi tongma se. Biyang jani gayab. Biyang jani kwmai thangkha. Chadi, chadi. Mai se thik mote chaliyo. Fruits rok khe chao. Hwnkhe iko oro berai sala mama oro, oro bera di. Bera di, bono khe to ready khai pai khe. Oro bera di, ham, oro. Ei, oro berai sala. Tabuk ang bwkhanai khalwi thanglai sinai ta, auto se ma sasinai. Buphano asai lab kwrwi. O bwkhanai khagana, dress mai wngkha. Hwnkhe vlog rok rwna muchung liya wng tongo. Hwnkhe hai khe bo riya hwnkhe bo somoi tongma hai do. Hwnkhe rwna bagwi no video khaina hwnkhe bo somoi kwrwi hai. Tamjani ang sachi manliya life tamjani wng thangkha. क्या से क्या हो गया मेरा life. Beraina rok se muchung sio ta khai. Nogo se tongna muchung liya. Clip rok bo kwrwi sukha. Biyang jani thangkha clip moi rwmani amo bo. Bwswk malang liya. Uff, ani o phone kwcham. Switch se on wngliya, charge rwmani charge bo wngliya. Hwnkhe omo battery da nosto wngkha saimanliya, oro se ani joto kisu yangle. Eko yango phatiwi bo tongkha, omo ham khiklai khiklai rwna tei. Tabuk omo battery se change ma khai joto. Amani oro phaimani borok nogo se kwrwi. Hamno twlangwi biyang berai tongwi laikha, saisi manliya ang. Hwnkhe ang khe tabuk orono chok chok achugwi tong tok ta. Tini phone bo swnam rinani, eyang nogo bo panda tongo. Sap se manliya tamo khainai. Bahai hai wng thangkha sido, 5 bosor tei lai khna mobile. Hwnkhe ham bo waisa wuisu haino photo, photo, ano photo rok bumano khe bo mobile twi photo boti hinta. Gati rok kheno bo keplejagwi rok thangkha hwnkhe ukulok ni abo terwi thangkha na screen wngko display bo baina nai tongkha, mane display bo nosto wngna nai tongkha ta. Aro se jotono tongmani tabuk khe abo kwrwi khe aram se nangya. क्या करूं मैं, क्या करूं मैं? Oh. Tamo? Khijaknai se bini gari sipu. Kalaino. Abo ba si khaijaknai, khijaknai se bwlasa. Ni nana rimani. Ni nana rima se bo. Agulin nana. Grinder bo ang obono romwi o plug o dama se, mane o plug no damani tamo sotonjakma hai wngwi current nangma hai wngo, amo ang dus darak liya bo. Waisa phano aswk maitok kotorni mairok songya kho ang. 4 kg mairung. Ani gas thapa pada paino hwn tongmani paibla. Obo, obo tamo khaikha, nwng tamo khaikha? What is this? Huh? Sabo khai? Nwng da khai? Sabo swi? Sabo swi obo? Bi. Pi. Pi da swi? Abo to tang mama. Khaya, op khaya. Wngkha, wngkha, phaisidi yang. Ih, nana song tamo khai tong. Phari. Hudi. Ya. Wngkha yang phadi. Ha? Mai do. Packing ni bisingo khe tei kaisa. Wow, nice. Nang sajak kha. Tamo amo? Amo kai guri guri. Dam bwswk 1749. Mane 1750 mo kok ta. Amang saliya. Nwng sabo? Ang to ang no. Tamsani bumung rok? Ani bumung hwnkhe short form hwnkhe SK hinjago. Ba. Hwnkhe full name hwnkhe Saklom Debbarma. Dago hambai. Naisidi ko. Wow, nice. Biko gori tam kwrwi khe sa. Bisingo tai ko. Wow. Ei je. Waisa paimani bwla ha nwng gori bwswk paikha. Omo khe baire thana wngkha ba. Biyang thana? Chwng chini TBCU eba SNBA ni wngwi chini Assamo thana nai tongo chini koya rok ta. SNBA koya rok joto maya wngwi chwng circle koya rok rihinjaka. Hwnkhe aboni bagwi Bodoland o de? Bodoland o thangnai. Hwnkhe aboni bagwi gori kaisa kwtal phano nai thangsi rwma ta. Aboni bagwi ko. Gori ma paikha amo hai tai ko. Amo hai ta. Kani phunuk sita. Kani phunuk na. Nana thunai kita khana. Wa bel bo krak krak bo. Chabla. O khom khom. Bel ekdom khom khom kok tai ko. Ba. Ba. Wow, hinsi di. Thwngmang thwngmang mwktwrwi lai thangkha eko nadi. Bisna o se bwswk ligi lagai khe bo khlai rwbaikha. Tabuk ang obono thamogwi ang bo thusinai hor kaham. Jolpui mosteng jolpui. Phung aisiri siri jolpui mosteng chai gana mai kutung kutung bai. Dek nangna dek, melani dek. Yang khe duita nakha. Eda. Yang i kotorma se na ona pubo. Ang khe mela phainai rok chanai chai tongo, phalai phalai tongo. 700 taka. Ang khe monane. Ani o mobile kwcham no kamchwlwi kwtal pai rwkha. Kaham no mankha bwla. Tamo bo tamo? Brush ni brush. Brush. Brush la. Brush. Tini teisa mela thango. Amse tini thangmale paijaknai kunsi nukliya, tini ang amani bagwi se thangmani bono borti pai rwkha, hwnkhe kaisa top pai rwkha tei urna hai type ta. Hwnkhe uskango thangmani hwnkhe uskang ya miya si, miya thangmani hwnkhe ang dal gunthini pai tumani ta. Amse biyang jani bag ni kwlai torokha saisi maliya, masa maliya. Aboni kisa aram nangya wngkha ta. Tabuk khwna khe last wngna mela. Taklai aswk jomiliya.